sana mwancho muligeri abigita senikia Ndizi TV nebiro bingana nditokumera na asomoro bilyo wisabari yo bonchereria asitokumera na no monchereria bweli tukolia rero oyora bekagosanga amange igoro yo boncherere bwaye mwancho muliango kwaligani bene ili nditobeto gusanga asobwamo gochaka bonega goika omweli litere Frida Kerubo nyirasi nsema chichi mitandao na bakanda utobwatia asensemeria Facebook wetera Ndizi TV News Digital nawiga sensemeria YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website rabotonya wetera www.ndizitv.net tengere libageli bene kwali ni monchire gwe tukolia rero atomanye na kyakorokwa mbonchire likibolia gokora na ndenga yako bokolera karibu sana asante asa Marieta Nkoroku Winnie Mandere Mosiria enko ni changa cha mtumba mostly changa chingima changa chi abana chirongi ladies and abana in short eduke ya negotoka ase opposite Kisi Primary angena Hema Hospital aga street nkaroga kwenda guchi Hema Mochari no eduke yogotoka Winnie Classic Mtumba akeke nengi kiaga toka ruka uboncherero boiga bwawo Winnie Classic Mtumba ritangani Winnie ne ritariane so ni njia moja for identifying myself tindikuwa ni mtumba indeonsi ya kawaida nikuwa ni mtumba classic yani kitu yenye iko safi mali safi yes kero koligereria Winnie korata tebingo ingi kiagera togachora uboncherero bw'icyanga anene mtumba classic now nilishanga for a long time na chagete kinde skuru university Kisi University na rekuwa ni changa cha mtumba kira ngaenda omucho Kitale nga change wochi ready made na reko import lakini nkarora demand customer chiane ebanchite mono changa cha mtumba okoba turikonyoranga Kenya uniform they are changa chire very unique na ndi smart chire bono kurerio nkarora tigamente ni buna na reko ni kurukare na ndi demand na boyarenge nga abataiti changa cha mtumba Winnie kanda rakwirania magega keigo watebe wachagite koni changa ase university ya Kisi kerkende nkosi kieli kware gokora yarenge related ne amangano yo bonchereria ena korte kosi kuruku procurement nabo ne wate marketing kidogo lakini naende nabona ataite na rekori obusi karanga tiancha ke biasara ebyo naende mbia biare kongira kero kurireria abaibuli abange ngotwara barobo kongo ekera tumeto mwana obeskuru gosoma konyoranga uchakiri ubonchereria akekenda asensemo ya abaibuli babo ekero bamanyite nga Winnie nkoni ali chianga gali ase university ngakibairete ekerengereri kyo abaibuli bane barenge very supportive ekiagera nonyembarabu na abantu bare bebiasara barenge very supportive kwa sababu yare kogeranga tinsoma nto bate free time bari university mbama etenga na boranyore ko bwate chileson chinsa inyeiga and then the rest of the day or free bono na boko nyoranga kerena ro kore biasara biane they were very proud of me na ndi bakamenta chinguru na kuniongelesha kwamba bakangeo go ahead ngenderere ni biasara byo kerekende na bako heta kabeso gachakelia gasta na bwo kandi gabare ko ngaga sinini na kandi pocket money na tigairi kamenterera yes ekero kurigireria Winnie cyange kigani maite tari ko rubaiga ango chinyora akerekende ayebuna kero wachagitiri kwa rengo mwanafunzi ngoko ete chi connection yichinga bono tibo onyore cyange ichobe gokone kerana rengo mwanafunzi na rekoenda daraja 2 na changa nchiro mbaro bako igora chibel twate banga muntu waka kamera iminiti wachora changa chiri chintanga nikora chingia komanya kwenda kuoneri abamino igo kerana renge skuru ina rego chora changa ichu kamera lakini bono buna nga
kana chagite biasara bibona korire skuru enko rusie changa chane Nairobi Gekomba. Okay. Ase monto kuna wanaitwa Best Mtumba Bells. Okay. Nonko rusi na ndi na bamanyite through mtandao. Au mtandao Facebook kwa lewe banyora. Facebook. Bon. Kerukende ahenga kikwa kwa rito kavaigena umetata koranga Facebook sometimes inko nyorora abantu bakomererwa umuntu nabagwa akachibicha kali atebe nkonya ari gento gete umutumire bakachibe so chikuganye product ekoburi ahenga kiye ikerete bakamugacha kumanya na solo ine mubanjira nabe kako supply ra chiana ritangania na korete research manye abantu abo bantu ki nkarigere richi followers chabo na babate followers yabange na ndenka in this comment section ngasoma most of the comments ngarurabuna customer chinde cyari kuba kwanera na ndenkarura bakuba kwanera buya bande bawo appreciate gasi yabo na nche ngateba kingo batema na ndarokera na batemete emosigo mutangani na vile nilianza kudeal na wao walinitumanishia nikajua our the people to trust. Okay. Atatebekera ko igore tumuzigo gumutangani ukabika chianga gaiga ngakie response yaringe kurwase chi customer. Yaringe ngiya mono igo okoba narikenga tutebe nari guchaka nabwate customer bange lakini ngarangeria abasani bane bagacha bagansupport kidogo asebanyarite ngobona nabongo teba yaringe mbe lakini nande haikuwa mbaya sana. Okay. Yes. Aikaro ko ikoriere ya bukare ngo atatebinga ngo achite guika sense media kitale ukaraigora ogonchirire ya bwiche icyanga kiriche boutique. Kerukende ngaki yako ita sense media. Boutique tari biasara bibe lakini rende nchena taite gento kere very unique tari gento kende keria abantu abange babwate nandi binatuma ite cyanga chi boutique mostly yokonyora chibweka ini bona bokonyora chiduka chibwata ini moko ni the same product nkarora why not make a difference let me try something different from what others are doing karora tingo chaka mtumba nandi buna na chaka nkanyora support rigoro nabarimu nabo sabande nabo bataite cyangecho. Okay. Akirikende nkwara oneti asigi ka sense media boutique kitale ukamanya kwira na busi. Nara oneti geka ko bana bere tororo for around 2 years. Ngamanya guchaga iga 2022. Okay. Ekero kuriye ekero kuigolita bone duka daiga asomo chobo songo atimaiti ngokor kerete nseme yiga ningi kyagere to ganche nseme yigo karanga obonchire bwa wesa ko bobe kororo ngobo gokolye buya. Emechando emenene tubwate busongeiga no konyore duka mara mange ana tubwati abasani ose connection gete yogo konya ko duka na bera abe mechando lakini igento kyagerete nkanyore dukeye na nimbwate abasani around abandi babwate biasara au na bubante betikere dukega oyorenga nganyete bagantebi wini duka nere gaiga no gani na inche bono kaminyo kaigo nkanyubwata. Okay. Kerkende umaiteli enga kinero rokonyoranga amaguri abiri kaguchinje. Kerkende anyuko yerete umuzigo yiga chibesa gite ngwikoro konyoranga chibesa chia unjureri gose kolengana ne merobili ya serikali konyoranga ligori bya mentre. Ambaro roba nalitenga wini classic ligori ndiro rasnala korenche. Ekero bachiri banyurira mu unjureri kerkende ngati uko bakwanira ambata mabagendanga. Customer chiane chinyinge nchimaitenga chianga nkuoni tari yanga kawaida nande nkuoni yanga tari ndibwa standard price chianga nkuoni rigori according to yange yunakire unabono chianga official dresses nchibwa rigori riae dinner dresses ndibwa rigori riae nande kinda mente tari ngo chinamenta mono nabo customer chiane chi kong understandinga transport neta kere nande una economir ngamusiko nabo bintu bikomenta bono nabonda mente siringi 200 nande nabakwanira buyanga mutaite monyora ga igamusiko bono nabo
tubate obosani obuya nabo bakong'ibwera. Okay. Akerkenda enga kyo maintain customer channel. Customer channel ngo chi maintain through continuous communication. Nandi kerenko igoro musigo erasima nko batebinde abandi kwa mtandao abandi nabo nko bakrisimi nabatebinga umusigo munyochire ninchu. Nande nimbaite allowance in case of any problem muntana bako ire yanga enda yabe michando na bago chochintie yanga gosekera na igwiro musigo na muwe yange ngao. Through that nanyo recommending customer for a long time. Hey, ngono role cyanga cya mtumba ngankora kisire cyara twara kamuchando makego. Arabura nyorenga neroroho maybe ncentagete ego fit na nyoranga yabeire na kibati yangoke. Pete wini asense me yinga kyogo chiwako nye customer yawe. Gaiga wini mtumba classic na watu arochenga michando bune yu na betoke na andi toga plan ahead. Osekorigereri gaiga ntubwate machine yo gosonera chianga intachinde kerora chenge yanga ya beire entambe mono ngwata itentambe na botoko butora twakoroseri kera ya beire ngare na na botoko modify twakwa egento bunota gitu bon erekende nayo gokoro gosondi obu gosonde naro moko bwate senera naro tokubwate si tokubwa tunasaidiana na yeye kini no ninche na bongo kora bono mete gosona kabisa omusoni inde kabisa ngai kwegere to gosono kwega na bokunya koligere liga kokubwata bono ala bogata chicharo dani kabisa kwa kabisa okay ekero korigereria igase orogombo rwa gusi nimetinga nkonyorere ngachianga bura twakwanera chichi botiki na treshin chororo ekende tumaningo obuya boko igora mtumba classic yiga over chirichie botiki obuya boko gora changa cha mtumba na nateba echire changa chire very unique. Number one, tokanyor na boko gore yanga onando bere nero amatuka matambe otaranyoro yo bwate bweka inubuni bone minute they are unique egento yakabere cyanga cya mtumba terrace chikogota maboko boko gore yanga kwanye beka se myake mingi etano kogenderera ebona ekero korigereria sense moye chibesangwa leta chire bitoki bwango ekobwati no musigo buna cyanga cya mtumba chire na musiko na boko igora umusigo kwa nyora buno utakagirite lakini tatebe kubwati no musigo bon okay ani metunga obonchireri ogoiga ekero korigerera mosoga igasoro ngo rwagusi ntubwate chichiro na chichi koni cyanga buni chika cya mtumba atimete ukora soko reri moiga na ndi kwara chire chiro kwa chikora bamwe chiro kabisa ninganchite chiro okoba echiro number 1 monster yogo chogora chiange deni alinga nipe nikupe oe monte yanga okwe pesa yao bono buna gaiga bosongo echiro yaitene nendara jambili na ekoba on Monday and on Thursdays na ande nongo chinatoka musiko na boko igora chianga na choranke go chiatigare duka echinde nabogori na ira echiro daraja mbili ni chichiro chinde buno yugis ngo chitore twagenda okay akarikende karakore kiro muzigo go ege kakena nana na kiyoko ira kwamanya koyo kerana retro omusigo tebe ege ka how long omusigo manya koera ekobwatin ne yanga kikoigora musiko na boko bwere bating igoro musigo nande ochoru kabisa bitigare ibintu bikei konko ire echiro biere na musiko na bonko igora chiara bera lakini anya comment evon akerkene akerkoliye customer chia gochinyinde yanga ki type ye yanga chichianza abange banchite official dresses nande changa nchiro chiabana nguchi nao ni chia newborn chirompa alafu ni changa chia dinner dresses echo na chimono mono banchi nde dora bwetera buyini tora sasa mutumo komtigo to koirana ndasanga ndio masani mwanchi mmoja aliyopaseni kandi zikiri nibagenda tabasanga nante uniyo morogiro gusabaliyo boncheria asaka ntebasanga nare omoncheria wini oyokoni achianga cha mtumba ilega ase omochebo songo tunagenda tabasanga nante amani todo to sasa mutumo komtigo to staka ngera ira entrase itekero se oyenda tabasanga
Ndizi TV obwansu bw'omugusi Gochaso mwancho muligiriri bwe TV ya Ndizi TV mbiyamano asoko tochora kubekita sini kia uwanjete tuma ujumbe ngayeli takuza gochase namba 15601 ubwatia marago na gachora Ndizi TV koba egita sini kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS yeye telikona chakende Boigo na bugu wake kura yao wetera senchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mbemano sana umwancho muligirira wita seni kia Ndizi TV na ndengo kwaligania asentunda ya kabere singa kitogante gusanga imeyo murobere bwesabali yo bonchereria stogante gusanga no monchereria wini oyogendete gutumanya igoro yo bonchereria bwa mwancho muri ndengo kwaligania asentunda yende elinde togante gusanga ase obwamo ekero kuligirira wini challenges kichiri ogwetera aso bonchereria bwa bwabo challenge ntangani baba tumaite abana biasara bonsi changamoto nchiriwo cyabura ntubuna barito kwa ni mtumba challenge ntangani tokonyora neri musiko nabo gutaka umusigo gete kwa investo ukubora nandi kwara ganyama tuko indo cyanyore umusigo yotagete challenge ya kabere neri buna nabo ko igoro umusigo ko ukagere kerio ile nyumitisha ndio unapata kere kwa igoire kwa manya konyoranga kwanyara musiko changa chingotu musiko changa staringi ya mono igobna wakagire echo nashi changamoto mono tubwate. Okay ekaro kurigerera uhini ngaki wakorere kwa bere go maintain supply yago ngaki utarari omuntu munga okoretero muzigo atebete ngati go maintain uri koro uri mutanganya supply yane ritangani nigare omuntu nko rely on kabisa chi delivery chae echire timely na bongo tomana ne chipesa rero na make order yane rero na ndimambi obeke musigo egarime mambi the next day na nyorire musigo na ndeno muntu musiko kereo musigo ano gusambire moro na bakoruse no nyenka 500 kerego esabiro musigo next. Okay kirikende chiange chiga okoni ankonyorore ngachi customer test ni ribaganitie kirikende kero kwa retire test iri batanje tinga kigo cyo wakora chi customer no kubakwanira buya nande buna tunanya gotema korete gentu kiri batatageti most of the time ngorigererie demand na ranki kiri batagete na kinango chinare tarakini musiko na bokoreto kai kirikire ime tarikerekyo anaboko bakwanira buyanga no turamo asobia no bobe. Okay kero ko leto muzigo go kuigora wini atimeti ukora echoka kwara awani chiri kamera kwa ichi classify change chine kyobona takoni gusinga kyo chwakora. First of all kerna retro musigo gente tangani ngokora no wakira chi customer chikiane cha kawaida una chi madam chichi skuru na bo bisao au bali bataito official ego kerenko igoro musigo yugaiga no konyora bari gente tangani ngokora ne ko by chance bachora changa chiri batagete kereba chore meaning echunko ni chintangani na chi camera kerana korire abu bachire chiri chigotiga na banga na beka chiri kamera kando na chiri chinga to chiruka fagilia kando na chichungo chimuskona ira echiro na tutera igorire nderions ani metuna boncherera bonde bwensi asara nero no komeki profit tumetia sensemo yaga kwaranyorira asara asara naranyorire na nitaririmo ase mtumba kune gento utakeiro ndo bwense go chake biasara expecting kuna wakati wa furaha na kuna wakati wa kulia asara na boko nyora muskora kintari matukonsi especially kero ko igoro musigo ryoga ukagerete noro kamanya kanyori bintu bire metari biya you automatically na asara lakini muskona ro ko igoro gotemo musigo iga wateba no ni cherero na riri gichikekenene
aha kero kendo monchire na rolisco gali okoligerete goso muntu na rolisco gali okoligerete ogotebanga erega kuigoro bonchire so batekerengeri yo kuigoro bonchire amaitenga buna igoro bonchire liga customer ngonyora ari kingima obwatkana naye buna kwara akoriro bonchire lia nandi anenega gasorgo ngorwa gusi mbose mikiora mohe kubwatkana no bonchire mangana linge to bonchire kubwatkana nege kakwirete chi customer chigacha kona ro bonchire oboiga bwao. Asante sana Frida. Number one, kero kuigore biashara usogo chake biashara. Otakero twara ibirengera ribuna biashara byo guchaka nayo bimaite bantu mbara bimanya isiko gari. Bona otakere gukora bidi kurigichi customer. Nandi nabera be changamoto kurigi customer maite okonyora umuntu nabwo atasa kurusianga como convince ya ruari achega iganaro ne process. Bono etakere number one patience kero kuigore biashara nabo orabere no ni mitienye bire tato utararora kende gusotara chaka korora biashara mbira babuno kwaganiriti bono no kuba patient and above all trusting in the process and trusting God. Okay. Ake kurira nga chiange chiga cha mtumba obuya bwayo orabe go kweresera umwanchi umurye lyo gochochigora mboro byobo. Number one, chianga cha mtumba echirege ntokere tokorokanga fashion and fashion yae there is no day ego fade. They are always on fashion. Ni chianga chire durable kobeka inga kientambe na ni chianga como vegete go monto na bakunya korora abantu bakunya gukunana iga bakubura ninga ulinka yakubure yanga kuru igo ni chianga chire smart chianga chire presentable ko vegete no mwabisa na bakubeka na sense mo iliyo mubuko na sense mo yo mubuko we are very friendly by the way. Magoreto tari igoro mono nande yange kubwati yangaki okay abasubatimba igali siko gali basinyire nganga kibago chako bonchoreria akerekende nkiora baseme ko bwatkana na mangana linge to bonchoreria akintu takire korigera litorigera limononga omubuko nechibesa irengo bwate chirinko bwate buna twatebira abantu mbaro bakwenda daraja bake kamera bachaki biashara so to chase duke yorigere ryorolenge stock yechire ocha korigera lyonyombe chibesa irengo bwakana au makonyoranga nechibesa nyinge yinabe ubunjo moyo egento korigera li ayebugo lyelibwe yawe yamukwanyorije genda bugo lichanga cyawo isato inyakuru daraja inchu as long as kwanyorire profit yemia ose kwanyorire gento geke ase yange yo you are good to start. Bono to chaka korigera linga timbu atibesa nyinge buna monto ges ingo chakire biashara ayo go chaka na chiri cyago chinsinini nanda umonene na bakokonya nime to kwara atalire isiko yorogongo rwa gusim ekero korengani obonchirire ime county ya Kisii ne county chirishinde ko bwatkana no bonye bw'icyanga ngayitore ugusi tori namba imbe asabantu bari ba biasaro iso korigerere ku kero compete town yaito nechinde abantu bahote bangangusi there is flow of business meaning abantu baitu bagusi chibasanchiro nanda bagusi they are very hard working na bokorra mungino ndega gosomuga kondega wakanga tabwati kendo mubuko lakini mbabugate bono ntori namba imbe ese biasara ntore we are above average nande biasara mbegusi. Okay. Ngoba ko batotebinga asense mende no bwato muntu oli mokubwate senere okubwate seso bonchiriri oboiga akerekende nkiora akwanere kolengana no bokoreri bwaye akolengana relationship yaye mwatwalira enere mbakuko mwege na chinsa chinde kwara mutiga seduka ikere to korika abantu first of all gento kere korigereri oyo murigete gasi nere no koirigeria bono korigereri ngana ana nebesa yaye komwa in time nande watu are communicate eri more free musiko gento kende musiko nabako nyoranga nabwate michando gete lakini kerore free nere nabako tebinga gento gete nga nimbwate michando gaiga nabo mogo konyana bono igo nabota kire komorosi abe buno musani ogo nande ana nebesa yae kwamwa in time nande kwamwa freedom ogo tebinga no musiko gete no muyore kubwa musiko gete yani amangana ko ba most of the time
time kerenta yo nero ko okwana ni customer igo musiko nabo customer nchiga stage kamotebinga cyanga twanchite mono nichi igo kwa mutegerera bunanche ngo tinategerero yone nandi twaberere go build a relationship yenye maitinga tekwera bwangu ekero kuri yara ya soko ya cyanga kura sensemili ya gikomba ndubwate kirene ne daraja mbili tumetinga nje uroche challenges kichiroroche maybe abantu batarayikera banyago supply cyanga mna kurugale sensemili ya gikomba challenges tubwate na daraja divaga bono konyoro muntu kuoneria abwate space limited ensinini yenye atuwezi kuwa na mizigo mingi at the same time mbara bakonyora abandi bakonchanga bagotari okoba dibagari okwara ndiyo bono yare ko banga to expand market yeto ebenene nkaite na ntunabotocha korosi gikomba yeto yakabere bono inere main challenge tubwate akerkende uyini amatukabo singa yoga nikigwikira naso bunchiri bwa amatukabo sio nindo checking ko gendera ko igora mutumba nande nindo checking ko igora edukene ne aso montago chabune supermarket lakini bonenga bune supermarket yichianga montocha wachora nande ngore aina yichianga mbalimbali gochakere bikoroto all the way amarangeti chabana chabagaka ni chianga chabangina abuno ndengereti that is where my dream is. Okay. Semingo mwanchi mulgeyo yori kuliye korosko gari ekrata ite koiboro boncheria korengana nase aboneka gochora koiboro bonchira bwa ase abwene bete location ya soko yako bonchira bwa takolirega mono ngotebi mwancho morigereri buna location mostly does not matter. What matters is buna kwa advertise via sarabia angana na ande kerio kuonia ana negento kebwate value no ba andons no ene ngorime montongo chare okoligia. However in the location ameta bantu ba oteba bataite via sarase street ere busy unere ere added advantage lakini no igore via sarabia go andonsi eko babuna turanyora ribaga se main street yecho o kore bidio advertise via sarabia go nando make sure ibintu byawo ko igora ne binte bia the gospel will go out there abantu bache go korigi. Okay. Ande to kwaniro mwanchi muri yo risko gari omwaga ni go wacha seduke yiga omataye bicyanga kiri kwa egentongo teba Winnie Mtumba Classic. We offer quality products chianga to kuoni ganande according to your budget na bora acheo kage siringi 200 chiago to kora kende lakini teteko gosemia buna na bogo chonyore egento igo to basa go twaro buoba bogo chago to tariraga iga nto bwate chianga maternity dresses kwa wingi nto bwate chianga official dresses nto bwate chianga chia dinner ne chianga chia bana ti jeans nchiroro ne chi sweatpant. Karibu sana wakati wowote tuko hapa kuanzia Monday to Saturday. Karibu sana. Asante sana. Ndiye na sana mwanchi muri kwa bere kugosanga na inte kotoka chage tumurubiriga na gosemera kwa na kwa bere gokwimanya amande gwetera omunchireria wini na nimechike mukege tambukira na bwikira na ase duka yaye elinda bego kwenyorera obokoreri bwa kondo mwanchi muri gwikira gabo nato gwikomo elio go murubiri bwiri kuria rero tumera ne likulinde astra bego gosanga amande likara ne Ndizi TV obwansu bwomogusi. Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga
tutebe abantu abanene boka gusinone muntu ndi bwensi nabaku nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu obwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period obwo bekara boko gochera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwa gochire